che sta a fare? falla andare vediamo dove arriva Oscar facciamo la spada nella roscia Jacopo fa la roscia no stai dietro falla vedere da arriva dai dai però stai c'è sopra ce la fai poi non so come scendere vabbè riscendi sai quel ramo lì per scendere quella a fianco non c'è mai cazzo appoggiato a fatto che ti senti parlare vai vai ce la fai ce la fai ma hai sbagliato comunque eccolo vedi eh hai abbagato eh eh ah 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 ah